Svatko od nas nešto traži, Pričaj mi opet o tati. ali rijetki to i nađu. Tvoj je tata bio najzgodniji sob u letećim snagama. Mi letimo do neba i dim nas treba. Ho, ho! Zašto ne mogu letjeti kao i on? A da probaš lebdjeti? To je kao padanje, samo sporije. Ja super padam. No samo oni najhrabriji spremni su otići toliko daleko da ih to promijeni zauvijek. Ali nitko ne zna gdje je mrzla ledina. Idite, nađite hranu, nađite sobove. Je li ovi malo kao udre nukleo? Idemo na rezervni položaj. Samo oni najuporniji uspiju stići do cilja. Niko je sada moja obitelj. Barem dok ne nađe pravog oca. Krenite i vi u potragu zajedno s Nikom. Gospodo, predstavljam vam mrzlu ledinu! Niko, božićna potraga koju nećete zaboraviti. Ne mogu vjerovati da smo prošli bez ogrebotine. Uskoro u kinima.